Ai, Tɛdi malɛ, malɛ, malɛ. Malɛ yɛn ɛ diaal dɔŋ bi, te dɔŋ bi message inɔ bi nɛn in tämɛ tɔ. Amäni nɛ diaal dɔŋ ba bi nɛn walɛ. Ci mi la nɛ a lär yɛ. Ɣän i̱ share message dan. Kä moc kɛ thumb. Kɛ ɣöö bä riet ɛmɛ bä mal a tuɔɔk kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ŋäc yɛn ɛ ɣöö part of it. Kulɛ luni ɛn jɔw ɛn tämɛ kɛ ɣöö cä tekɛ mɛckulɛ kɛ Facebook. Ɣän i̱ the best thing ɣöö bia luäk for now. A jɛn ɣöö bia la share kä bia moc kɛ thumb. Can bi kueer a miaw ɛn a kɔn ji̱ Facebook. Bɛ kulɛ dɔ̱ŋ bɛ kulɛ te gua̱a̱th ɛmɛth. Ɣän i̱ the most important thing, share message dan. Ai ɣän, ciɛ mɛ cä la̱r yɛ ɣöö ɣän cä luny jɔk, cä luny kä social media. Ai Tɛdi malɛ bɛny. Malɛ di min malɛ. Malɛ yɛn diaal. Ai malɛ, malɛ. So ca guam bär a pic, thaban. Kɛ kui̱ network kädɛ, I mean kɛ kui̱ Facebook kädɛ, ca ŋä jakä ɣöö cä te jɔr ɛlɔ̱ŋ. Ai ɣän i̱ share message dan, kä rum ni kɔn diaal, ai gua̱th diaal kɔn dɔ̱ŋ la share yɛ thi̱n. Message dä, mi jak ni yɛ kä yɛ, yɛn nuääri diaal walɛ. Banɛ kulɛ wä kä nyin kɔn kɔ̱kiɛn kɛ ni̱n ɛ bi wee ben tɔ. Ɛ ɣöö ji̱n, gat wec malɛ. Ɣän i̱ go̱o̱rä ɣöö banɛ ku guic kamni. Ɛn tämɛ cia nɛn ɛ ɣöö Puɔl Nam, ja Bor ɛn tämɛ. Bol Tɛdi malɛ, malɛ. So Puɔl Nam ɛn tämɛ ja Bor. Kɛ ɣöö biɛ kulɛ ŋa̱c ɣöö kɛnɛ kɔn, especially ci ji̱ Bargedhɛl mi la̱t kɛ kɛn. Ɛn i̱ ɣöö dhɔn Nuäärä ba destroy. Tämɛ cɛ mäc, cɛ kɛ ja̱ kɛ ɣöö bi ji̱ Nyirɔl ba rɔ̱diɛn wänä. Kä ji̱ Nyirɔl thilɛ kɛ mi ciek kɛ Red Belt ci kulɛ benä. I̱ kɛ ɣöö go̱rkɛ wur mi cɔal i̱ Gatkuek Tolciɛ. Kɛ ɣöö bi Gatkuek Tolciɛ bɛ ŋu lɛl bɛ ko̱r bɛ wä nyɔɔt tuɔɔk rɛy Nuääri. Kɛ riɛn ɛn tämɛ. Wal Puɔl Nam mi ŋäc wee Bor mi tekɛ dee mi cɔal i̱ Red Belt mi ci rɔ rial lä kä. I̱ dee nyieeny kɛ kumɛ. But kɛ wä kɛ kɛn ja̱a̱ŋ tämɛ cɛ wä ala wä wee kɛ mal. Bi wä ruacni jɛn kɛ puɔ̱nydɛ. Kä cieŋ ëëdan mëë ci gaat Nathɛr jɛ la̱r. Gaari. Ka dee mɛ. Cakɔ rɔ thu, cakɔ rɔ ŋɔ̱ŋ kɛ jɛ. Wuɔc jɛ dee mɛ. Cuɛ wä nyɔni dee mɛ te diɛn cuɛ wä ɔdɔr. Kä bi gaari kɔn te kɛɛl kɛ Jubɛ. Kä bikɛ na lar inɛ mɛ i̱ ɛ kumɛ puc gaar. Jɛn kula ni kumɛ. Ɛn kumɛ mɔ dee thok duël kɛl ɔ. Mi cɛ wen ɛmɛ cɛ rɔɔdɛ lot kä kumɛ dee lɛl inɛ. Bɛ nuɔ̱ŋ mec. But then this, mi ci thok duël yɛn. Mi cɛ wen nuɔ̱ŋ nɛmɛ cɛ gɔanɛ. Bɛ nuɔ̱ŋ mal. Kä ji̱ ram mɔ ji̱n guic yɛ kumɛ puc. A dir wee di te thi̱n. An tɔrɔ la, an gaar kɔn tekä Jubɛ la thiec kɛ rɔɔdiɛn a puc in wä gaar. Ma kuay guic ɣän Gatluak dee kulɛ survive di kä Jubɛ. An tämɛ nɛnɛ message nan ca gɔr ɛ Bor youth leaders. Ku Nuääri jɛ lɛ share kä Facebook ni kiɛn. Ala wä share, I mean, kä WhatsApp ni kiɛn ala wä share mi gɔaa. I̱ kɛ tämɛ Puɔl Nam, cɛ ben Bor, i̱ cɛ wee yɛ Red Belt, la̱thɛ mec piny, matdɛ rɔ̱dun kä dee. Ɛŋu mɔ kiɛn la wee rɛy Nuäärä bɛ nɔm bɛ wä latdɛ. Ciɛ wee jɛn ɛnan ɛn ku Nuääri tin kɔn kualɛ kui̱ ɛn ɛmɛ, ti la kɛn ɛn ɛnɛ in ɛmɛ kumɛ puc. Kä mi jiɛ ba cäŋ nɛmɛ tämɛ ciɛ first time. Mëë danɛ ci wur mi cual a ko̱r ko̱r mëë cɛ wee bɛ tem bɛ lɛl kä Jubɛ. Cuɛ Jubɛ cuɛ yuan mac. Cuarɛ läŋ. Cua wä no, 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 no. Cuanɛ bi a cäŋ ni duɔ̱ri cuanɛ lɛl. Cua kuri, wä kuri, cua jiɔ nyuuri. Dumɛ wun wärä cäŋ ɛ dee ŋot kä Jubɛ. Ci kanɛ ni. Ca lat ɛ Puɔl Malɔŋ wiɛ jiɛn wiɛ mäc kumɛ diaal wiɛ kä naŋ. Kä Bil Pam cua wä lor jɛ ni kɛ riey nhial. Tämɛ jɛn ɔn lätdä jɛn i̱ wandan ɛn Puɔl Nam pay gaat Nathɛr pay kɛ thu. Kä tämɛ min ci gaat Buɔɔr the same thing ca la̱t ɛ kɛn. Jɛn ɔn tämɛ yɛ wä Buɔɔr kɛ mal. Kä yɛn Nuääri wanɛ mɛ bɛ te ti la yua̱r kɛ nɛy kä kɔn ɛ gɛ luŋni. Ɣä inɛ mɛ ɛ kumɛ. Ɣä inɛ mɛ. Ɣä yɛn nɛy ti la lo̱o̱ mal. Yɛn nɛy ti la nhɔk yɛn ɣöö bia te kä opposition. Kuɛ la maldiɛn. Kiɛ kuɛ la kum mindiɛn. Ni a wur cual gat kɛ to̱l ciɛn tämɛ cɛ moc ni dhɔr a buar. Dhɔr cual Nyirɔl cɛ moc ni a buar. Kuɛ la kum midiɛn wɛ thi̱n ɔ jɛn ɔn tämɛ duŋ mi ram duŋ mi kɛ nɛy la cär kɛn general kɔn. Raan dee jiäkä mäc. Kä raan wɛ ram kui̱ lɛ jiäkä mäc wä nä nɛɛkun. Tämɛ jɛn ɔn cɛ U-turn cɛ lɛl jälɛ ni ɛ convoy mi duŋ di̱i̱t kɛ wä bɛ mal bɛ wä lɛl kä nɛɛkiɛn. Kä ji̱n i̱ ji̱ ram ŋäc ŋɔa. Ti la Nuäär rɔ̱diɛn la thiec kɛ puc. Ɣän thilɛ ruac mi di̱t mi latdä. Ɣän min cä luny jɔw. Cä luny kä social media kɛn question i̱ tiri. Banɛ ruac thiec ni kɛ. Gat kɛ ɣän tämɛ, in case ruac latdä mɛ mi ji̱ ram mi te thuɔk duël in kɔ̱kiɛn kä thuk duël in Nuääri. Wut i̱ cual i̱ gat kɛ to̱l ciɛ, ca nööŋ dey, cikɛ ka̱p panɛ jɛ mëë dɔ̱diɛn. Dhɔr cual i̱ Padi̱ŋ. Ca nööŋ dey kɛ ɣöö di, kɛ ɣöö bɛ Laŋken, bɛ wä yuan mac. Kä Puɔl Namɔn kulɛ tuɔl i̱ jɛn wɛ Bo̱o̱r, i̱ wɛ mal i̱ wɛ lat, kɛ ɣöö ca gak i̱ ji̱ Buɔɔr. In case kui̱ yiëë. Kɛ ɣöö nɔ, gua̱n i̱ ɣöö banɛ rɔ̱dan la̱t lat kɔn Nuääri lo̱k ɛɛri. Canɛ ɣɔn ɣöö banɛ rɔ la̱t lat ni ga̱r kɔn kɛn i̱ tɛkɛ malikiɛn ti kua tha̱a̱ny kɛn kɛ jɛn wurɛ mɛ. Duŋ mi ŋäc kɛn ŋuan tɔ̱r dee kɛn a guiy ɛ ŋuɔ̱t ɛ kɛn malikiɛn tɔ̱ kɛn ni tha̱a̱ny. Ku la ɣöö mi ji̱ ram mi dee ca̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱diɛn. Ɛn ɣöö kɛn nɛy ti cɛ jɔɔc ɣöö mi lät kɛn ɛ puc ɣöö da̱k ni dhɔran. Kari mɛ da̱kɛ mɛ na̱kɛ ga̱a̱dɛ. Tha̱a̱ŋ na kä ca ga̱a̱ tha̱a̱ŋ na ca kɛ näk kɛ jɛ mɔ. Ɛn amɛ ci rɔɔd dee thiec ni lo̱k ga̱a̱dɛ. Ci yɛn ŋuɛ̈tni ɛn tämɛ thiec yɛ. Kuɔn tämɛ ŋa̱c yɛ tɛnɛ la gui̱i̱ kä Gambɛlɛ. I mean, Rol Buny. Tɛnɛ di gui̱i̱ kä Uganda. Kä tɛkɛ nɛy liɛŋ kɛ ruaacni kɔ kä Sudan. Amäni ɛn South Sudan. Ɛn tämɛ der yɛn ŋuɛ̈tni bia rɔɔdun ku thiec. Ɛn tämɛ yɛn tɔ̱n ca yɛ juɔc dɔɔr. Ca yɛ juɔc dɔɔr ɛn tämɛ lɛ kuɛl a wä cieŋ ni dɔɔr. Gaat tɔ̱n bä juɔc kɛ dɔɔr kä community. Ɛn te cia kulɛ ba̱ny piny. Ɛŋu canɛ rɔ thiec ɔ? Mɛ näk gaat kɔnɛ ɛn ɛ tɔ thilɛ kɛ gaat. Mëë dan ɣän, tɛ ruac mi yɛ kɔn lat kɛ ko̱r Nathɛr cɛ na jiök gari. Ɛ nɛy ti mi ca lot ni jɛ wee bikɛ ku ben. Ba gaat ba kɛ bi juɔc dɔɔr kä Nathɛr. Ɛn gua̱a̱ bekɛ thi̱n ɛ thilɛ gaat. Kuɔ min tho̱ŋ kɔn ɛn tämɛ min tho̱ŋ kɔn kɔn Nuääri. Ɛ ɣöö ɛ yɛ kumɛ. Kɛnɛ ɣöö ci ɣɔw tekɛ leader ti nyin ŋuan. Kɛ mi di̱t mi cɔal i̱ rejection. Kuɔ Nuäär tho̱ŋ ɣöö mi cɛ liŋ nɛmɛ bɛ duɔ̱ɔ̱r yo̱o̱ reject ni ɣöö ɛ cɛ thar ilɛ la go̱o̱r ɛ bä. Mëë ci nɛ suggest nɛ ni ɛn gaat tëë ci kul bi li̱w kä Nathɛr cikɛ dee li̱w. Duŋ mi ya päl nɛy ni kɔn a gɛ luŋni ŋa̱c jɛ ni gɔaa nɛmɛ. Ruacda mëë ci nɛ lat ɛ gɔaa gaari. Nɛy ti bekɛ, palɛ kɛ, kɛ bee. Lakin the question is, ɛn gua̱a̱ bekɛ thi̱n ɣän tɛɛ gaadin. Ɣän tɛɛ gaat, ko ba bi juɔ̱ɔ̱ni gaat kɔn dɔɔr. Cu ji̱ ŋäc ɣän, yuɔr rɔ̱diɛn yuɔth thi̱n. La yuɔr ɣän i̱ yio̱w diaal piny. Tämɛ ci gaat thuk for nothing. Jɛn ɛn tämɛ mëëdan ɛ kualɛ lar ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Wuni tha̱a̱ŋ a i̱ ti nyuurä. Kä tha̱a̱ŋ a thi̱n wa mi na̱kɛ. Wuni nɛmɛ bɛ kɔn diaal bɛ kɔn cop. Tämɛ jɛn ɔn tämɛ kuurɔ mëëdan go̱rkɛ ni kööbɛ kɛn. Kɛ riek ga̱a̱c cɛ duun ɛ bä lɛl kɛ lel mi te thi̱n ɛ wanɛ mɔ tämɛ cɛ riet kä Nyirɔl. Run bɛ la wä kä Köpɛ i̱ muɔlɛ bɛ la wä gua̱a̱r dɔ̱diɛn. Dhɔn wärä kɛɛliw bɛ kulɛ mäni nɛy. Ɔn kuɛ la wä diɛ. La lar jɛ yɛ thilɛ mɛ wanɛ mɛ wä kɔn. A dɔ̱ŋ tɛkɛ mi cia pay nɛn ɛn tämɛ. Tɛkɛ nɛy ti ŋuan la thiec kä wanɛ mɛ. Kɛ issue ca pay nöŋ nhial kɛ issue duŋ alɛ nil. Tämɛ nɛy diaal kɔn lat kɛ duŋ alɛ nil. Mi tɛkɛ ti la liŋ yɛn ŋɛ ɛ ram kɛɛl thi̱n ɛn tämɛ. Kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛ rɔ yɛ kua̱l a lar yɛ ɣöö ɣän. Duŋ South Sudan ɛmɛ mɛ jiök yɛ Nuäärɛ kɛɛl ɛ ɣän i̱ yɛn Nuääri dee rɔɔdun wä dol. Dee rɔɔdun wä dol gua̱a̱k kɛɛl as a society. As a cieŋ kɛɛl. Lakin cu wä duŋ Junub mɛ cɛ lar wä nɛmɛ cieŋ ba luäŋ kɛ wä ikɛ kɔn Nuääri. Min biɛ luäŋ. Dhɔrɛ mɛ cuali alɛ nilɛ mi ken kɔn ɛ kɔn gä ɛ ken kɔn ɛ thil. Ɛ ken kɔn duɔ̱p kɛ diaal ɛ ken kɔn kɛ gä. Ni duɔ̱p ɛ pay ben kɛ Puɔl Namɔ Bor from Jubɛ mi ken kɔn ɛ gä. Kä ken kɔn ɛn ben tiw kɛ liw ken kɔn ɛ gä. Kä ken kɔn tekɛ border kɛ Jalap la kɔn kärɔ. Kä ken kɔn tekɛ Buny la kɔn kärɔ tëë dan ŋot ɛ thil gua̱a̱p bɛ wä thi̱n. Until can nɛmɛ can ɛ lɛl. Kɛ ɣöö nɔ mi ji̱ ram mi guic jɛ ɣöö nɛmɛ. Ca bi däm ni jɛ gaat ni walɛ tɛ ram mi ci nɛy kulɛ ruac ni rɛ cieŋ. Ɛ dɔ̱ŋ ja guic bɛ ruac lat ɛmɛ. Bɛ confirm. A ɣöö cäŋ kulɛ jiök kuël guic bɛ Gatluak. Tämɛ gaat tëë kɔn tëë ca naŋ kä UNMISS mëëdan kɛ 2013. Kɛ kɛn ɛ pay thuk wanɛ mɛ kä Nathir. Tha̱a̱ŋ kiɛn kɛn ɛ pay li̱w ni wanɛ ni kä Burɛ Biey. Gaat tëë kɔn tëë canɛ kulɛ put tëë ya kulɛ naŋ kä kɛmni. Tëë a kɛn tëë ci kulɛ wä duɔl a kuay in tämɛ kɛ kɛn kua kolɛ tɛɛr. Bɛ kulɛ mäni nɛy gaari. Nɔmɔ mi ci raan a carɛ ciɛ la carɛ. Ɛ kua gui̱ni ɣöö tɔ̱ kɛ mali tɔ̱n ti lɛ waw yɛn ni nɛy ti kɛn i̱ tɔ̱ kɛ mali. Bɛ kulɛ mäni nɛy. La car jɛ ɣöö gat tëë kɔn tëë canɛ kulɛ put. Cäŋɛ dan ɛ nakä na kä Jubɛ. Cuɔ ti naŋ kä UNMISS. Cuɔ ti naŋ kä Kinyɛ. Cuɔ ti naŋ rol Buny. Kɛ kɛn tëë pay li̱w cäŋ ɛ ɣɔnɔ. Gat mun banɛ däm ni jɛ kä. Ci na dee lɛ car kɛ cäŋ kɛl ɛ ɣöö kä nɛmɛ kuɔn duɔl a tɛkɛ short term kɛnɛ long term. Long term kä kɔn ja̱a̱n ɣän gɛɛr. Mi ci ram kɛl kulɛ wee kuɛ lɛ offer cien tämɛ. Ɛn dhɔran ca thiäŋ ni jɛ SPLM nɛmɛnɛ, SPLM nɛmɛnɛ, IO nɛmɛnɛ, IO. Okay. Kä wäkɛ ni kɛn tɔ diaal ɛ tɔ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö objective ɛ jɛn la lɛ duɔ̱ɔ̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Pä ruacdä bä ŋuɔk thi̱n ɛnɛ. Ji̱n mi ji̱ ram mi guic jɛ ɣöö kɛ ŋa̱a̱di ti. Tämɛ la thuk kɛ gua̱a̱r tha̱a̱ŋkiɛn dak kɛ gua̱a̱r ro̱l Buny. Kuɔn tämɛ the more ci ŋuam mi tɔt cikɛ ŋa̱c. The more ni a gua̱a̱r ci luŋ. Whether gɔ̱rä Buny, gɔ̱rä kä Uganda, gɔ̱rä kä Kenya, gɔ̱rä kä Sudan, gɔ̱rä wi̱ni. La jiäkni wä bɛ luaŋni thi̱n kä lam bɛ wä cieŋ bɛ wä li̱w kɛɛl kɛ dhɔl. Canɛ ŋäcni kɛn tämɛ. Fä ruac latdä jɛnɛn. Ɣän i̱ ji̱n mi ca i̱ ŋɔ̱ŋ ɛ ti̱ri. Mɛ la lar jɛ yɛ thilɛ mɛ. Mɛ cä biɛt kɛ ɛn guɔ bär ɛn gaa tal ɛn gaa kä wee ca Facebook dee gäth a tu. Cɛ ti gɔw cɛ kui̱ a produce. Ko cäŋ moc kɛ rom a wee bä telephone kä tin la lɛl kɛ piny bä kɛ lɛl. Ciɛ yɛn dhɔl ŋa̱c jɛ wee guic yɛn ɛn tämɛ kä South Sudan. Rial ni rɔɔdun kä. Kä yɛn ɛ ri kɔn te raar yɛn ciɛ ma̱a̱r kɔn te raar. A lɔcdan a ci nyuän. I̱ dɔ̱ŋ inɔ mɛ dɔ̱ŋ ca bi luäŋ. A lɔcdan a ci nyuän. Ɛn ɣöö nɛnɛ ɛn tämɛ ɛn duɔ̱ɔ̱r cɛ ku thil gua̱a̱p bi na wä thi̱n. No. Kä kɔn jak kɔn rɔ̱dan kä ɣöö ban te kä situation i̱ jiäämɛ ni wän. Ɛ ɣän i̱ ji̱n mi ji̱ ram mi ci lɔcdɛ dee nyuään. Mi ri ɣä yɔt ikä kɛ puɔm ɛ lar ci nɛy lɛ pay nuŋ raar. Mi ri ɣä yɔt ikä. Mun ca bi däm ni jɛ kä. Män ci dapdiɛn cɛ bia baŋ. Kɛn gaat rɛɛni diaal lɛ kɔn tämɛ kɛn ram ɛ kunɛ ilɛ ruac mi naan yɔ̱ŋ guli jiök kuël guic bɛ ni puɔ̱ny gua̱a̱r. Canɛ tɛr mɔ bɛ thuɔ̱k ɣän in tämɛ ta̱a̱ ko̱o̱r gua̱a̱r canɛ gaat ma̱a̱rä da̱a̱nɛ yakä nä. Nɛmɛ real life garɛ. A real life. Mi ji̱ ram mi ci lɔcdɛ dee thuɔ̱k. Share a message mɛ please. Mi ji̱ ram mi ci lɔcdɛ dee thuɔ̱k. Mi ji̱ ram mi ci lɔcdɛ dee luaŋ. We are asking you ɣöö ji̱n a lɔcdu a cɛ luaŋ. Kɛ ɣöö dhɔm muɔ̱r cɛ lɔcdan cɛ luaŋ. Yes, leader kɔn ca kɔn päl pɛn. But gaa leader mi la dap kɛ gɛr. Kɛ ɣöö leader mi ca jɛ dap. Kä ni dee ŋuak yɛ thuɔ̱k ni bo̱o̱th diɛw di̱n. Leader mi ca jɛ dap ɛn dee ŋuak yɛ thuɔ̱k ga̱a̱c tut. Ka leader dap kɛ jɛ gɛr. Mi a kɔn päl pɛn ɛ leader kɔn bɛ dhil tekɛ leader mi ba dap mi bi ɛ lar ɛ ɣöö no dhɔn wärä. Ba ka̱m raar rɛy ri känɛ. Mi ji̱ ram mi cɛ lɔcdɛ dee luaŋ kä America, kä Australia, kä Europe, kä Canada. Mi ri nɛ yɔt kä mäthin. Ni thil wä bɛ luaŋ ni lɔc na. Share a message mɔ. Ruacɛ kä community. Mɛrɛ nɛy la ɣɔn. Gari a yiëë dhaman tɛk a guädɛ. Mëë jiök yɛ wä nuäär a kɛl message dä ca ŋa̱c wä ca liŋ dhɔr community kɛɛliw. I understand this. Okay. Ɛn cä na jiök nuäär a kɛl lɔrä ba. If that is the case, a dee yɛn a believe kɛ wä dee raan duɔ̱ɔ̱r dee rɛ mɛ latdɛn. Ɛŋu cia nɛy ɣɔn ɔ? Mi wä nɛy yɛ la wä pel, then ci rɔ bi la wä bɛl run ɣöö gaar kɛn mɛ ca ɣɔn ni. Biɛ cu ŋa̱c ɣöö ci thilɛ ɣɔw mi lɛl kɛ ni ci ma cik ni wän canɛ thil mi lɛl kɛ ɣöö di kɛ ɣöö kɛ tɔn ɛn leader i̱ tëë kɔn canɛ rat diɛn tämɛ di tëë cieŋ ci kɔ canɛ nyin kɔn diaal yanɛ kɛ ŋa̱r ŋa̱r dho̱r tha̱a̱n a cikɛ da̱k. Ni ɛ kɛ ɣöö nɛnɛ duŋ issue duŋ South Sudan. Ca kɔn päl pɛn, yes. Ku la wä canɛ bi cu päl jɛ nɔ. The more canɛ ɣɔn, the more banɛ bi raar rɛy ri kɛnɛ mɛ. Ɛn thiec yɛ wä mi rɛ nɛy lɛ ɣɔn. Already cakɔ lat ɛ cakɔ tuɔ. Mi rɛ nɛy lɛ ɣɔn ɛn. Ɛn nɛy yɛ lɛ kɔn pel ɛ la kɔn. But kɛl in go̱o̱rɛ wä bi woc wi̱i̱du kärɔa. Tɛ nɛy ti la yua̱t kä Galugä, hey, kä ŋak i̱ ja̱a̱ni, hey, kä ŋak i̱ ja̱a̱ni. Ala gaar kɔn thilɛ mi jiäk kä kɛ. Ciɛ ji̱n mi bi ŋä yɔɔt kä ɣöö kä ji̱n Galuk mi lar yɛ ɣöö nɔ, Gatwec Duel ja̱a̱ni, Duel Tut ja̱a̱ni, Cuɔl Gäkä ja̱a̱ni, ŋak ja̱a̱ni, cuɛ yɔɔt kä. Ku ŋi̱i̱c gua̱a̱th tekɛ thi̱n. Ku thilɛ mi kɛlɛ kɛ kɛ ŋa̱ri. No. Mi la̱t kɛ kɛn thilɛ mi jiäk thi̱n, thilɛ riɛk ɛn ɛmɔ. Ku la wä mi dit rɔ yɛ telephone ku bi ŋä thiec wä kä gaari ka̱ni ɛ yɛ telephone a ku liep. Mi go̱o̱ri ni wä tɛkɛ mi thiec ni ŋä, okay, kän tämɛ riɛk jɛ nɛn. Mɔ ji̱ni bia lɛl ɔ, a ji̱ni ba lɛl i̱di, yɔn yɛ telephone. Wä gat i̱ na bi dɔŋ kɛ mali, ci na bi dɔŋ kɛ wä kualɛ dämni lia̱a̱kɛ. No. Ko ɛn a la nyuɔk ji̱n nhiamdan a teny ni, a wä kɔn, cäŋ bia rɔ kuɔk kɔ bä, ŋotdɛ. Bakɔ yɛn nä, by all means. Cien tämɛ jɛ nɔnɔ mɛ Puɔl Nam, bɛ Bor kɛ mal. A wä naar ci näk. Kä jɛ ɛ mäc, jɛ kɛ kä Nyirɔl, i̱ wiaa naar rɔɔdun. Ciɛ mɛ lɛl ɛ cäŋ ëë, cɛ mäc cɛ kɛ jɛ kä Nathir. Kä jiök ni jɛ ji̱n, gaat Nathir, kɛ wut cual ma jurɛ, carɛ cuël. Nööŋɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ti la unified forces, kä cuɛ lo̱. Cuɛ wä nööŋ, bɛ naŋ ni jɛ wi̱i̱, cuɛ ben ni kɛ helicopter. Duŋ UN. Ɛn duɔ̱ɔ̱r ba la la̱r kɛ yiëë di ga̱ri kɛn. Tämɛ jɛ nɔn tämɛ naŋ ɛ mäc kä Nyirɔl. Wɛɛk ɛ wur cuɛl ɛ gat kɛ to̱l ciɛ. Thilɛ thuɔɔk ka̱m kɛ jɛ gɛɛr ɛ ɣöö ka̱m kɛ ni yɛ dɔ̱ma i̱ wiaa na rɔɔdun. Yɛn ɛ cie muɔɔri. Ɛn kɔn canɛ yo̱o̱ thiäŋ ni. Carɛ mɛ cɛ thil. Duɔ̱ɔ̱r ba la̱t ɛ jiäk ɛ teny ni nhiamdan. Kuakä guiy ruac kɛ kɛ. Kɛ ŋa̱r in ɛ gat to̱l ciɛ. Kɛnɛ ŋa̱r diaal ɛ cual rɔ̱diɛn ɛ MP ni tëë bee Bo̱o̱r. Mi naan ciɛ buar. Ku la wee ji̱n biɛ thun yɛn kɔn ni mɛ. Kɔaŋ cuɔr alɛ cɛ lar a gɔaa pucä ni. Ni a wee ram bi rɔl a bi ya̱c piny ci kɔn a ŋäc. Ba cɛ lar a gɔaa ni mɛ mi wanɛ wä thɔl ŋot a gar kɔn bika can for life. Ku la wee gar kɔn ŋot ni kɛ buɔ̱m. Min te jɔ̱ɔ̱r kärɔa a wee la lar kɛ jɛ tet kɛl cä rɔ dee pat. Mi dee yɔ̱ɔ̱t kä kɛ piny. Thiec yɛ wee gal wee ŋu lɛl yɛn ɛmɔ. Especially yɛ kɔn nɛy ti kɔn te raar. A ci kuɔn ni kɔn. Ca kɔn ŋa̱r ŋa̱r, yes. Ca kuak kɔn ŋa̱r ŋa̱r, yes. But kɛ wee go̱o̱r kɔn wee bi dhɔn wärä bɛ bɛ raar rɛy ri kä nɛmɛ. A lɔcdan a ci nyuän. Ɛn cä lar wee bä rɔ mat thi̱n. Yɔn yɛ kä biŋä thiec wee how bä bɛ lar ji̱. Riet ti kɛ kɛn kɔn te tin bɛ kɛ ɣän message dan share jɛ kä kuɛ moc kɛ sam kɛ wee ba kɔn kulɛ serve mäth ɛ duŋ mi ciek mɛ pay lat ji̱ Facebook. Mɛ la jiɔ yɛ share jɛ kä la dɛn tɔ̱a̱ŋ la lar moc kɛ sam, can bɛ na kulɛ luäk. Mɛ te jɔr kɛ almost kɛ päth da̱rɛ wä te nän kui̱rä kɛ ji̱ Facebook. So te lɔcdä ɛlɔ̱ŋ kɛ yɛn cie ma̱a̱ri diaal kɛ thiec la yɛn a thiec i̱ Galuk i̱ ji̱n ɛni. Ruac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ku la wä tämɛ, te riet mi ca lar ɛ wut mi cual mal kamɛk. Cɛ kulɛ wee di la. Cɛ kulɛ wee wut cual i̱ Liŋli̱th, ɛ ji̱n Kawai, ciɛ yɛn. Ciɛ naŋ kä thiec ji̱n. Cɛ wee one of the bigger mistake ci make. Ɛ wee cu rɔ jakä wee wa history book wa ɛ kuɛn. Jɛn wut cual mal kamɛk ɛnɔ. On Facebook te mistake mi cɛ lɛl. A wee ca Facebook dee la mi who bɛ rɔ lɛl jɛ mɔ. On cɛ wee cɛ moc kɛ rom. Ko bä telephone kä tiath thi̱n ti la duayɛ bä kɛ duey. Ɣän yɛn mi rɛ ɣä yɔ̱ɔ̱t kɛ mi ci ram go̱r wee bi nɛmɛ. Banɛ ko kɛl ŋa̱c jɛ. Cä lar nɛn wee mi wi̱i̱ go̱r wee bi ŋä yɔ̱ɔ̱t kɛ bi ŋä thiec gaar yɛn i̱ a lip cuɛ yɔ̱ɔ̱t kɛ. Ko ŋäc gua̱a̱th tekɛ thi̱n. Rɛwdɛ mi ŋa̱c ɛ wee tho̱ŋ kɔn gaat nuäärä. Ɛ wee ji̱n biɛ guic ɛ wee tɛkɛ duɔ̱ɔ̱p mi di lɛl jiɛ la ji̱n. Bi nɛy ti kɔn ɛ la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱r bikɛ jiök no, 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 no. Mɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ lɛl yɛn ɛmɔ ciɛ jɛn. Kar ca̱r ɛ bi ɛ duŋ ran. Ca̱r mi ci Kuoth ɛ ka̱m ji̱ lɛl ɛnɛ. Biɛ ca̱r from point A gua̱a̱th ɛ dee tuɔɔk thi̱n ɔ ɛmäni gua̱a̱th dee rɛ wä guut thi̱n. Ɛ? Ci tha̱a̱ŋ naan tämɛ mi ci nɛ wee kɔn a panal kɛɛliw naan mi canɛ control dee dhɔn wärä dee rɛ gɔaa ba wee i̱ South Sudan thil gua̱m dee ba̱ny thi̱n. Ɛmɛ näk na kɛ run 10 years ciɛ wee cɛ tɛn ɛ di wa thil South Sudan ba̱ny kɛ piny. Kä South Sudan diɛn ba̱ny kɛ piny. South Sudan ciɛ Makal. South Sudan ciɛ Bentiu. South Sudan ciɛ Bor. South Sudan ciɛ dhɔr cual i̱ Bey Bor ɛ. Ɛ South Sudan ɛ wini. La gee wi̱cdɛ mɛ ci nuɔrɛ nyuɔk Galuk a tämɛ kɔn canɛ go̱r i̱ a panal nanɛ mi canɛ control ni kä Bentiu ni kä Bor ni canɛ a ca wä pen ni thar Jubɛ ni ɛn guanan. Ci kecdan ni thar Jubɛ ni ɛn guanan. Te kɔn kɛ kec ni kɛ dhɔr cual i̱ ca ni wänɛ gua̱c jɔc kɔn gɔni. Banɛ bɛ te kec kɛ jɛ la kui̱ mɛ. Banɛ bɛ te kec kɛ ŋu kɛ buny. Bi wun wärä thiec Galuk mɛ deri yɛ lar nɔmɔ. Ɛ South Sudan kuanɛ lɛ ba̱ny ŋa. South Sudan diɛn. Ciɛ kuɛ car ji̱n. Mi ji̱ ram mi kɛl bä mi la thiec na i̱ South Sudan ba ba̱ny ŋa. Ɛ kä gat gua̱l ɛn kiɛ nyimaar ɛn li̱m ni mäth. Ɛ? Kɛ go̱r ɣöö kɔn la kuanɛ history la kuanɛ kuɛn. Wec cɔal i̱ Yugoslavia kä Europe. Mëë cɛ rɛ nä ni kɛ 1940s. Tɛ nɛy la kuɔ ti la thiec nɔ ɛ i̱ dhɔr yual i̱ Yugoslavia ba ba̱ny ŋa, i̱ Yugoslavia ba ba̱ny ŋa. Mëë ci kɛn ɛ nɛy tëë kɔn ɛ ku la wee wuni. Mi canɛ bi däk piny. Bi thuni banɛ bi thuni kɔn ba. Kɛ 1991 in thiekɛ ni mɛ wec cɔal Yugoslavia cuɔ da̱a̱l a wi̱i̱ bäkɛl. Kä tekɛ kɛ situation mi yɛrɛ kɛ duŋ South Sudan mɛni. Tɛn ila wee ɣä Yugoslavia mɛ ba ba̱ny ŋa. Ba̱ny kɛ jɛ ŋa kä ji̱ naŋ ni dunu. Mi ca wee nyuek kɔn. A walɛ mi ca wee nyuakdan i̱ bi däk. Ɛn naŋ ni kuändu mi la nööŋ kɛ ji̱. Ɛn naŋ ni kuändä mi la nööŋ kɛ ɣä. Tɛm mi beny kɔn ɛ ŋa̱ŋ. Nyuakdan mi da̱k kɛ ji̱ bär kɛ dhɛl. Ɛ South Sudan diɛn la la di wä tɛk ɛ South Sudan ba beny ji̱ bär kɛ dhɛl. Kä ji̱ naŋ ni kui̱du. Ɛ tɔ̱rɔ̱ kɛ ti go̱r ɛ wä banɛ car ɛ mäth gäärɛ. Ɛ raan ci la wä gui̱ni mi nɛnɛn mi. Ɛmɛ te nɛy kɔn a gɛ luŋni mɔ dee nɛy lar nɔmɔ gaa li̱eŋ mi ɛ nɛy liŋ ni kumɛ nä. Ko ci lɛ la duŋ gɔ̱rä. Ɛmɛ la lar nɛy ɛ wä kumɛ ɛ US ɛmɔ mɛ da̱a̱k kɛ jɛ. I mean mɛ tuɔɔk ɛ di Canada tuɔɔk ɛ di. Ɛ British in te mɛ la cɔl yɛn ɛ Great British. Ɛ wä te wi̱i̱dɛ ŋuan te rɛydɛ. Ci nuɔ̱ɔ̱rä bi nhɔk. Thilɛ mi ciɛ jɛ no no no. Kä riɛ liŋ ɛ gɔaa. Ɛ mɛ kual cɔl jɛ United Kingdom ɔ ŋu. Kɛ kingdom ni ti go̱o̱l. Nɛy ti kɔn cieŋ kä England ba la̱r yɛ. Mɛ ca liŋ ni jɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä ni mɛ la gäi wi̱cdɛ ga̱a̱r. Bi cu wä thi̱i̱ni wä ɛ South Sudan mɛ ba bäny ŋa ɛ South Sudan diɛn. South Sudan ciɛ Makal. South Sudan ciɛ Bor. South Sudan ciɛ Bentiu. Ɛ ku la wä ɣän ci nɛy lar wä ji̱n ca bi däm ni Puɔl Naŋ mi kä män. Ca bi däm ni ji̱ bar kɛ dhɛl kä ɛmɛn. Gua̱a̱th tɔt ya Facebook dee gäk kɛ jɛ mɛ. Cä duɔ̱ɔ̱p dee cä pay. Ku la wee ci raan duɔ̱ɔ̱r lät kärɔaadɛ. Cɛ yɛn nɛy diaal dee kɔn ila cuŋ kɛɛl kɛ ɣä. Ni kä Nuäär ɛ kɛɛl. Ni kä gua̱th diaal kɔn la jalɛ thi̱n ni. Ɛ ɣän ji̱n gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Go̱rä. Nɛmɛ ba moc kɛ pek. Kä ca bi moc kɛ pek ba. Ba moc kɛ pek kɛ wä ba action ba naŋ. I already decide that. Ko gaat mä Nuäärä. Ci bi li̱w ni kɛn kɛ dap jiääk naan. Ikɛ wä ba ka wa nä. Bi wä wiee ni kɛn nyɔk. Kä raan gɔaa ni wä kuɔ nyini muɔɔr. Gɔaa ni wä kuɔ nyini guur. Kɛ wä jɛn gua̱a̱k wä kɔn diaal thi̱n. A wä ku mä Nuääri. Kualɛ kuɔny ni gaatdɛ kɛn. Kari buar mi jiääk aari. Kari buar mi jiääk aari. Ikɛ ɣöö i̱ wa tekɛ South Sudan mi gaŋ kɛ thi̱n. I̱ gɔaa ni wä ba bi mä Nuäärä ba kuɔny ni gaatkiɛn. Dee a tëë nɔmɔ ni gaari. Ɣän ji̱n mi ji̱ ram mi la guurä kɛ tin diaal la latdä ni. Kä la lur tetdä. Please yɔn yɛ kä. Ɛn bia te mal wec Nuɔ̱ɔ̱ri.